Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kerna, i bas bena-bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. KPI Mamre se-Klasis Bekasi Denpasar, sangana ilakoken i bas wari Sabtu ras Minggu i Wisma Aloysius Kabupaten Bandung, janah Mamre GBKP Runggun Surabaya si mengikuti KPI enda lit 31 kalak ma. Sitotoken gelah acara banci erdalan alu mehuli, bage pe ras kerina Mamre banci mulih ku rumah alu sehat. Enggo iterima surat pindah masuk ku keanggotan ku GBKP Runggun Surabaya, e mekap si pertama Nila Roseta Beru Barus, ras Christine Gibrasi Ulin Alamta Beru Ginting, asal gereja e mekap GBKP Runggun Pasar Dua Titi Rante Medan. Si peduaken Michael Takasa Ginting, asal gereja GBKP Runggun Cibinong. Jadi lit perubahan liturgi ras bahan khotbah, janah man kerina perpulungen sesuai kalender gereja, seharusna pelaksanaan kerja rani si ilakoken i bas wari enda tanggal 5 Juli. Perbahan lit kegiatan KPI Mamre se-Klasis GBKP Denpasar, maka pelaksanaan kerja rani iundurken ku tanggal 26 Juli, e maka liturgi ras bahan khotbah i bas wari enda menggunakan liturgi ras bahan khotbah tanggal 26 Juli. Jadi GBKP njayo. Rencana kunjungan BPMR GBKP Runggun Surabaya ku PJJ Sektor Selatan 1 ras PJJ Sektor Selatan 2 dalam rangka melaksanakan sosialisasi peningkatan status perminggun GBKP Sidoarjo Tebel ku perpulungen GBKP Sidoarjo Tebel. E maka waktu kunjungen kari ibeteh-betehken lebih lanjut oleh BPMR. Sidang Majelis Runggun ibenaken Minggu tanggal 12 Juli. Lit berita sakit dua anggotata, si pemena e mekap Nande Ben Ginting, sangana irawat i Rumah Sakit Angkatan Laut Ramelan. Si peduaken e mekap Revi Bangun irawat i Rumah Sakit Harapan Kita Jakarta, nderbih berngi. Mari sitotoken gelah senina turangta enda banci pedas malem. Kerina momo si banci isampaiken ku kerina jemaat. Jadi, senina ras turang, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 85 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e gereja Tuhan arus tetap erpelimbarui diri gelah reh ngasupna erpelimbarui kegeluhen. Mari dage turang senina sipesikap pusuh ras ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Iundang kami man kam kerina perpulungen banci kita tedis. Sibenaken kebaktinta alu rende kita i bas Kitab Endenta nomor 221 ayat 1 ras ayat si peduaken, ipimpin song leader. I bas gelar Dibata Bapa si njayam gereja, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejaNa. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si engkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajar-ajaren Dibata. Langa bo kam man makan keras, tapi minem susu denga nge kam. Ipalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken KEE 339, ibabai song leader ras organis. Wari enda wari badia, wari badia. banci kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndalanken si mehuli nandangi doni enda. Mari sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende ibabai song leader ras organis. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegeh maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus, si masuki paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ras kita ngendeken KEE 190, ibabai song leader ras organis. Jemaat diundang bangkit berdiri. Asa bancina, tedis kita kerina. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, alu ras kita rende ibabai song leader ras organis. Perpulungen banci kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 17, ayat 10 seh ku ayat 15. Perbahanen Rasul-rasul 17, mulai ayat 10 seh ku ayat 15. Ibacaken kami secara tunggal. Paulus ras temanna i Berea. Kenca wari enggo gelap, perpulungen Tesalonika minter nuru Paulus ras Silas berkat ku Berea. Kenca seh i Berea, lawes ia ku rumah pertoton kalak Jahudi. Ulin ukur kalak Jahudi si i kuta Berea asangken kalak Jahudi si i kuta Tesalonika. Kalak Jahudi si i kuta Berea mesikel kal megiken kai si ikataken Paulus. Tep-tep wari ipelajarina Pustaka Si Badia, pepayo ntah tuhu kin si ajarken Paulus e. Terem kalak si i je jadi tek. I bas si e, nterem pe kalak Yunani, subuk dilaki, bage pe diberu-diberu si hamati kalak. Tapi kenca ibegi kalak Jahudi si ringan i Tesalonika, maka i Berea pe enggo beritaken Paulus kata Dibata, reh ia ku Berea. Iajuk-ajukna kalak si nterem gelah ngguntari. E maka minter isuruh perpulungen e Paulus lawes ku pelabuhen. Silas ras Timotius tading i Berea. Piga-piga kalak anggota perpulungen e nemani Paulus seh ku kota Aten. Jenari muliken ia ku Berea alu maba tena i bas Paulus nari, gelah Silas ras Timotius pedas reh ndahi ia. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita guna ngaloken kata Dibata. I bas wari enda tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, Tuhan. I tengah-tengah kesibuken kami, enggo berekenNdu kesempaten man kami, lako banci pulung i bas tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, lako muji pemuliaken gelarNdu, bage pe guna mbegiken kerna kebenaren kataNdu. Kam natap si ringan i bas pusuh perukuren kerina perpulungenNdu, Tuhan, gelah kataNdu si ialokenna ngasup ia ngalokenca, ngasup ia ngangkaisa, ras ngasup pe ia ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep warina. Pada bas kerina kuasa-kuasa si atena ngganggui konsentrasi perpulungenNdu guna megiken kerna kataNdu. KemahenNdu, Tuhan, si terbatas, si pakekenNdu guna ngerdangken kerna kebenaren kataNdu, pasu-pasu persikapen kemahenNdu enda. Ngeranalah Kam, Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap guna megiken kerna kataNdu. Amin. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, mejuah-juah ningen kurang semangat. Nah, sekali nari mejuah-juah. Ya, puji Tuhan. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan. Meriah ukur kami bas wari enda, enggo banci kita jumpa i bas tengah-tengah rumah pertoton enda. Cit nina pencala, sinepna ku batang galuh. Nggit kita mbegiken ras ndalanken kata Dibata, malem ateta nggeluh. Jadi gelah malem ateta nggeluh, kita kerina si pulung i bas ingan enda, mari sibegiken kata Dibata, bagi si tersurat i bas kitab Bilangen. Bilangen 14 ayat 5 seh 10. Enda iogeken kami secara tunggal man banta, bagi si enggo itentuken i bas tengah-tengah gerejanta. Sada bagin si berjudul Jungut-jungut Bangsa Israel. Kenca bage, erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina. Ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, icaingkenna uisna, perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabana kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ula lawan Tuhan, janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap ngaloken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si ngkawali ia kerina, e maka ula mbiar. Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb. Ibenterina atena alu batu, tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan mbincar i babo Kemah Perjumpan e. Seh jenda me Kata Dibata si menjadi perenungen man banta. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, kita manusia, khususna kitalah kalak Karo ningku, tanpa kita sadari kita adalah manusia yang kepo. Coba kita lihat dalam diri kita, bahwa kita manusia yang kepo. Kenapa kita dikatakan manusia si kepo? Misalna lit temanta ermain HP, apalagi ibaca cirem-cirem ia, pasti mis bage siban matata. Perban pengen tahu kita, kepo kita, apa yang maka dia senyum-senyum ndai, maka kepo. Bage ka ban temanna. Nengok min, ninta ka, bage min ia. Jadi kita sangat-sangat kepo sebenarnya. Bukan hanya begitu saja, bahkan ketika ada sesuatu yang baru, kita pengen tahu. Ada misalnya objek wisata yang baru di Jawa Timur enda, misalnya umpamana. Kepo mis kita, bagaimana ya di sana? Maka misalnya di Malang, ntah i Blitar misalnya, erkiteken enggo viral, kepo kita, maka sipala-palai Surabaya enda nari. Pergi kita ke Malang atau pergi kita ke Blitar atau di mana saja, karena ada yang baru tadi, karena kita sudah kepo, bage min ia. Jadi, enda min ia, bahwa tanpa kita sadari bahwa kita adalah manusia yang super kepo, mau tahu, bahkan rahasia orang pun kita mau tahu, bage min ia. Rahasia keluarga orang pun mau kita tahu. Gimana ya keluarganya? Pengen tahu kita. Maka dari hasil survei tidak salah bahwa Indonesia adalah orang nomor 2, nomor 2, orang paling kepo di dunia. Nah, kita nomor berapa? Orang paling kepo. Jadi, enda min lebe ate kami ngatakenca. Maka arah perenungenta enda pe, ketika bangsa Israel sudah bebas dari Mesir menuju tanah Kanaan, dan dia sudah tiba di tanah Kanaan, dia juga kepo, "Bagaimana sih tanah Kanaan ini? Bagaimana sih orang-orang Kanaan ini?" Jadi mereka sangat kepo. Karena mereka saking keponya, maka Musa sebagai pemimpin dan Harun sebagai asistennya mengutus 12 orang kepala-kepala atau petinggi-petinggi dari tiap-tiap suku yang 12. Karena kan bangsa Israel terdiri dari 12 suku, kan gitu. Jadi, iutus Musa ras Harun me kepala-kepala atau petinggi-petinggi si 12 suku guna melihat bagaimana sebenarnya tanah Kanaan itu. Jadi itu dia karena saking keponya. Bukan orang sembarangan yang dikirim karena saking keponya tadi, bage min. Banci saja juak-juak, bage min. Tapi tidak, justru para petinggi. Dan apa hasilnya? Hasilnya, kekelengen Tuhan, kita mulai dari Bilangan 13 ya. Kita mulai dari Bilangan 13. Di Bilangan 13, ayat 31 dikatakan, "Lang gegehta la cukup lako nerang ia. Kalak si lit i je gegehna asangken kita," nina. Enda me ia lebe laporen si pertama. "Gegehna ia kap asangken kita," nina. Si peduaken, i bas ayat 32, i bas Bilangan 13, "Kerina kalak si lit i je gegehen asangken kita." Ayat 33, "Janah idah kami pe manusia si lit i je raksasa kerina," nina. "Kami bagi labang e ngenca. Bage me pengidah kami," nina utusan si 10. Jadi lit dua i je laporan, ya, laporan yang 10 kalak enda me ndai dari utusan 10 suku. Janah lit utusan si dua suku, e me pimpinen Kaleb ras Josua, mereka sangat berbeda. Kai nina? Nina Kaleb ras Josua, "Negeri e seh kal ulina," nina e. "Sungguh baik, sungguh indah negeri ini ternyata," nina. Janah nina ka, "Ula mbiar. Uegi pe ia raksasa, gampangnya kita guna menakluken ia," nina. "Tuhan ras kita," nina. "E maka ula kita mbiar. Ola silawan Tuhan. Yakinlah kepada Tuhan." Jadi enda me laporan si Josua ras Kaleb si berbeda ras si 10 ndai. Jadi 10 lawan dua. Tapi bagi ndai, yang diutus itu adalah para petinggi, bukan orang biasa. Jadi kalau para petinggi bage me ia, pasti suaranya sangat diperhitungkan bage me ia. Jadi itu akan mempengaruhi psikologis lah ninta, psikologis umat atau bangsa yang mereka pimpin. Jadi enda me ia sidah dua persepsi, dua pola pikir, cara pandang yang berbeda melihat situasi tanah Kanaan si lit paksa si e. Genduari uga kita kekelengen Tuhan. Ketika kita melihat sesuatu, bagaimana pola pikir kita? Bagaimana cara pandang kita ketika melihat sesuatu yang ada di hadapan kita misalnya? Jadi enda me ia ibabai kita genduari enda kekelengen Tuhan. Guna melihat bagaimana cara pandang kita, pola pikir kita dalam segala sesuatu. Sope si kekelengen Tuhan, si nenda i je, ternyata di sini ada pergumulan. Ada, ya, lit perbeben i je. Kekelengen Tuhan, jangan-jangan kita juga dalam kehidupan kita ada perbeben. Ada pergumulan hidup yang mungkin tidak bisa kita selesaikan, tidak bisa kita hadapi. Bisa saja. Karena kalau kita tanya satu per satu nanti di tempat ini, baik tribun bawah bage pe tribun di atas, pasti ada pergumulan hidup kita, tidak mungkin tidak. Kita orang tua misalnya, kita bergumul. Kusekolahkan anakku ninta. Tapi main-main, nggak serius. Ma perbebenta, sekolahken ia, panggil lalap. Enggo kita jadi si sekolah bage me ia. Erkiteken kita rusuren sekolah sangken anakta. Erbebe kita bandingken anak temanta, ia mulus-mulus saja bage me ia. Tutus pe anakta sekolah, erbebe ka kita kena kai. Enggo tamat, lenga dahin, ma erbebe kang. Enggo tamat ia. Adi sibandingken misalna, anak temanta gutul, la ka tamat sekolahna, gampang dak dahin. Ma perbeben e. Beda ndai. Tamat sekolahna enggo dak ka dak dahin. Erbebe ka kita. Enggo dahin. La nggit ka ia empo, ntah nereh, bage me ia. Nakku, cepet min erjabu ndai ntah. Tunggulah bapak ini, mama ini, nina ka, ma bage. Erbebe ka kita, enggo dak dahin ia. Tapi erbebe kita keleng ka ia erjabu. Enggo ka ia erjabu, tapi erbebe ka kita kena kai. Mungkin lenga ka jumpa tuah, lenga ka lit anakna, erbebe ka kita. Jadi enda me lebe si ngatakenca bahwa setiap kita pasti lit perbebenta sekala-sekala. Sada bagian denga. Bagaimana dengan sakit pinakit misalnya, erbebe kita. Sakit pinakit la malem-malem. Erbage-bage rumah sakit, dokter spesialis, la malem-malem. Reh kita sidah temanta. Ku mantri ia misalna, malem, bage me ia. Kalau di kampung, lit istilah nina, ya, tambar lima erbage, belik di kede, tambar lima erbage ndai, pan saja enggo malem, bage me ia. Jadi, bergumul kita. Masalah ekonomi, pe mungkin kita bergumul. Jadi, enda me ia lebe ngataken bahwa setiap kita pasti lit perbebenta. Kita bergumul dalam hidup kita, tidak. Hari ini saja misalnya, mungkin kita bergumul. Ya, sinen jam, enggo nandangi jam 8. Uga nge, lit denga nge kari parkiran. Karena bergumul kita, oke, masalah parkiran saja lebe, ula pada si mbelin baginta ndai. Masalah parkiran saja kita bergumul. Masih ada nggak parkiran sudah jam segini? Udah telat aku ini, bage ninta. Jadi, enda me lebe kekelengen Tuhan. Setiap kita bergumul. Tapi arah wari enda ibabai kita bas pergumulenta, bas perbebenta, bagaimana pola pikir kita, cara pandang kita, arah laporan si utusan yang 10 dan utusan yang dua. Kaleb dan Josua, kai nina, "Jangan kita takut, jangan kita ragu, jangan kita ragukan kuasa Tuhan." Jadi, pe kekelengen Tuhan, mari dalam hidup kita. Jangan pernah kita takut, jangan pernah ragukan kuasa Tuhan. Em seharusna bas nggeluh. Megati kita maya. La kueteh kita jenda i Surabaya ya. Tapi megati jadi bagenda. Kita berdoa misalnya, berdoa kita. Setelah kita berdoa, pertua, diaken, emeritus, pendeta, doakan kami ya, ninta. Enggo ka ia ertoto pertua, diaken, emeritus sebagai pendeta, tapi kai? Nggak yakin kita. Jawab Tuhan, "Enggak ya," ninta ka. La kita yakin. Tapi bas wari enda, pada hari ini bagi kita, jangan takut. Jadi nina Kaleb ras Josua, "Ula lawan Tuhan. Jangan pernah kita melawan Tuhan, kekelengen Tuhan. Jangan pernah kita melawan Tuhan dalam hidup kita. Serahkan sama Tuhan. Kita ini Tuhan yang punya." Contoh simpel begini aku bahan. Ini HP. Ini HP. HP ini milikku. Jadi karena ini HP milikku, kujaga. Kotor, kulap. Kalau kena air pun lap, ceda ka kari bage me ia. Bila perlu, tambah casing tambahan, tambah anti gores, anti radiasi ras si debanna. Jadi, HP enda aku nukursa, sekerajangenku kujaga. Ngatakenca kai, ngatakenca. Kita enda pe sekerajangen Tuhan, kita ini adalah milik Tuhan. Tuhan yang sudah menciptakan kita. Jadi HP saja, benda aja, bisa kita jaga. Tuhan lebih dari itu. Dia sanggup menjaga kita. Tanpa kita pikirkan, Tuhan sudah menyiapkan yang terbaik untuk kita. Jadi apalagi kita takut? Ya. Mau bagi? Kena kebiarenta. Adi enggo jelas nina Kaleb ras Josua, "Tuhan nampati kita," nina. Yang menjadi persoalan kan kita ragu. Ragu kita. Em si menjadi persoalan, bas wari enda kekelengen Tuhan. Ula sempat kita ragu i bas kai si jadi bas tengah-tengah kegeluhenta. Ya, menjadi persoalan begini. Kenapa kita ragu? Kenapa kita sangsi? Ya, pasti lit alasan. Kenapa? Karena adanya penyakit kulit ya dalam hidup kita. Tanpa kita sadari, banyak dokter di Surabaya ini. Karena ada penyakit kulit. Salah satu penyakit kulit itu kudis, kurang disiplin. Kurang disiplin kita untuk memuji Tuhan. Kurang disiplin kita untuk berdoa. Ya, jadi, em si erbahanca kita ragu kuasa Tuhan itu. Karena adanya kudis di dalam hidup kita. Kurang disiplin kita memuji Tuhan. Kurang disiplin kita membaca Alkitab. Kita merasa cukup dengar di YouTube, lihat di YouTube, sudah cukup. Tapi sebenarnya perlu diri kita sebenarnya untuk membahas secara langsung sebenarnya. Jadi enda ia lebe. Maka dari itu kita harus disiplin. Bukan hanya adanya kudis, kurap juga ada. Kurang si lalap, enda me ia. Kurang dengan si lalap kai si enggo ibereken Tuhan e. La pernah siakap cukup. Misalna kam pengusaha umpamana e. Pengusaha targetkenndu misalna, ya untungku erkiteken sepi misalna umpamana ya. Untungku bulan ini 10 juta saja Tuhan, cukup Tuhan ninta ka bage me ia. Tapi rembang sidah toko sebelah kita misalnya, laris naring, banyak orang datang umpamanya. Tuhan, kenapa tetangga sebelahku banyak pelanggannya ninta ka, bage me. Padahal target dari si 10 juta, sudah Tuhan berikan 12 juta. 2 juta dah berikan Tuhan sebenarnya bonus kepada kita. Tapi kurang denga siakap. Targetta si enggo lebih e pe kurang. Lupa kita bersyukur, padahal target kita sudah lebih bage me ia. Jadi adi masih erbahanca kita langa ngasup ngecapken kuasa Tuhan, kuatir denga kita, mbiar denga kita. Jadi lit kurap, kurang si lalap. Bage pe lit ka kutu, kurang bersekutu. Kurang kita bersekutu kepada Tuhan. Jelaslah me bage, kalau nggak disiplin, ya pasti kurang kita bersekutu, karena kalau nggak disiplin kan, ya hari ini ke gereja, besok enggak, ke gereja enggak, ya kan nggak disiplin ya, bage me. Jadi litna kutu, kurang bersekutu. Jadi karena kita kurang bersekutu kepada Tuhan, pasti ragu kita, sangsi denga kita nandangi berkat Tuhan e. Bage pe lit ka kuman, kurang iman. Jadi itu juga bisa jadi. Jadi senina sepemeren memang kerina enda. Kurang disiplin, ya, oke. Kurang bersekutu, ya, kurang si lalap, kurang iman, senina sepemeren memang, tapi enda masih erbahanca kita meragukan kuasa Tuhan dalam hidup kita. Akhirnya apa? Karena ada di situ kudis, kurap, kutu, kuman, ya gatal-gatal me bage. Gatal-gatal lah. Gagal total. Ya, bage me. Jadi gagal total kita jadina. Jadi gagal total kita guna mengaminkan setiap rencana Tuhan bagi temanta. Kurang, gagal total kita i bas ngejapken kerna keleng ate Tuhan. Gagal total kita guna mpetetap ukurta i bas Tuhan. Enda me ya. Jadi jangan sampai kita gagal total kekelengen Tuhan. Sijagalah persekutuan kita dengan Tuhan. Kita jalin hubungan kita yang baik dengan Tuhan. Bagaimana kita menjalin relasi dengan teman kita atau rekan kerja kita misalnya. Ketika terjalin hubungan relasi yang baik, pasti lancar semua. Termasuk dengan Tuhan pun seperti itu. Ketika hubungan kita, relasi kita dengan Tuhan baik, tentu lancar semua. Jadi kai sura-suranta, si pindo man Tuhan pasti lancar. Bagi anak sekolah misalna, bagi kam anak kami, age kami ya, mau minta jodoh lancar semua. Bage me ya. Karena itu sudah kita minta sama Tuhan. Mau pekerjaan yang terbaik, lancar semua, pasti diberikan Tuhan. Tapi satu kunci, sabar dulu kalau belum dapat. Ya, bage me ngenca. Sabar. Mungkin belum terbaik yang diberikan Tuhan, seperti itu. Jadi buat kam agi-agi kami kerina, tetap andalkan Tuhan, jangan takut, jangan ragu, jangan gentar. Bisa saja seperti ini. Ada rekaman, tapi nggak apa-apa. Bukan kita mau mendiskriminasi atau apa, tapi seperti ini ya. Orang jelek aja lah ningku bage me ya. Ada jodohnya, apalagi kam ganteng dan cantik semua bage me ya. Pasti ada jodoh. Jadi enda me kami ngatakenca. Yang difabel saja ada jodoh diberikan Tuhan. Masa kami yang lengkap tidak? Hanya saja sabar. Doa juga sama Tuhan. Tuhan, aku mau teman hidup yang seperti ini. Minta sama Tuhan. Biar Tuhan memberikan. Pekerjaan juga seperti itu. Tetap minta sama Tuhan. Yakinkan bahwa Tuhan akan memberi. Tidak mungkin tidak, pasti diberi. Kuncinya seperti tadi, sabar dulu. Mungkin belum ada yang cocok rasa Tuhan untuk kam. Kalau kam nanti nggak sabar, akhirnya salah pilih. Jangan sampai. Jadi enda me ia kekelengen Tuhan. Uga kita tetap ukurta i bas Tuhan bagi temanta i bas wari enda. I ja Kaleb ras Josua si tetap ukurna nandangi Tuhan i bas ingan si mbaru taneh Kanaan si enggo reh ia i bas kegeluhenna. Kekelengen Tuhan. I bas kita ngejapken kerna keleng ate Tuhan, piga-piga hal ate kami ngatakenca bagenda man banta, untuk bisa kita merasakan bagaimana berkat Tuhan, untuk bisa selalu bersyukur kepada Tuhan. Yang pertama dulu, mari kita buat daftar. Daftar ucapan syukur kita kepada Tuhan. Daftar berkat-berkat Tuhan dalam hidup kita. Misalnya seperti ini. Sebelum tidur, coba catat. Dua atau tiga hal yang sudah Tuhan berikan dalam hidup kita. Misalnya, kita catat, "Oh Tuhan, ternyata tetanggaku nanya kabar. Tuhan, ternyata anggota sektorku tanyanya kabarku." Ya, mungkin sedekah enda la lit si nungkuni beritata bage me ia. Sehingga kita merasa kesepian. Tapi rembang lit i je, tiba-tiba teman kita nungkun berita kita, ya, bage me ia. E me contoh si kitik bage me ia. Misalnya, tiba-tiba ada teman kita, ya, beberapa hari yang lalu, kami dari Bali misalnya, ini ada oleh-oleh sedikit, bage me ia. Misalna kari reh man berita KPI nari, ntah berekenna kari man kam Moria kami, luah man bandu, bujur nindu ka e. Itu contoh yang kecil bage me ia. Jadi tidak harus dengan hal yang luar biasa. Dengan pemberian yang kecil misalnya, dengan ucapan misalnya, dengan nungkun berita misalnya, itu juga adalah berkat Tuhan melalui orang lain. Me bage, enda me ia. Berkat Tuhan melalui orang lain, walaupun kecil, tapi itu akan memiliki dampak yang luar biasa buat orang yang menerima. Bagi si enggo turiken kami ndai. Mungkin selama ini nggak ada yang memperhatikan dia, tidak yang pernah menanya kabarnya, tapi tiba-tiba ada teman, sungkunna berita, ma. Jadi keriahen ukur, jadi tambar man banta. Jadi enda ia lebe. Jangan, jadi tidak harus dengan yang luar biasa dulu kita lakukan. Dengan yang kecil saja kita melakukan, tapi kita memiliki dampak yang cukup luar biasa, kekelengen Tuhan. Misalnya, ya. Sekalenda, ya. Tuhan, bujur Tuhan, ndai enggo traktir temanku aku, ninta ka. Jadi, enda me lebe, enda me si pertama. Si peduaken, lakuken si mehuli. Jadi yang pertama tadi, bagaimana kita merasakan berkat Tuhan melalui orang lain. Yang kedua adalah lakukan yang baik. Jadi, lakukan yang baik. Apa yang bisa kita lakukan? Misalnya, ada teman kita sakit, kita tahu, kita kunjungi. Ketika tidak bisa kita kunjungi, kita telepon. "Bagaimana kabarndu? Maaf ya, aku nggak bisa hadir." Akan menambah sukacita bagi teman kita tadi yang lagi sakit atau yang lagi berduka. Kan kecil itu, tapi tersentuh buat orang yang menerima bage me ia. Jadi, enda me ia kekelengen Tuhan. Janah si peteluken e me merenung atau bermeditasi. Jadi, sekali seminggu misalnya, renungkan apa saja yang sudah Tuhan buat, yang Tuhan berikan bagi kita, kita renungkan. Ketika sudah kita renungkan, pasti kita merasa, "Ternyata Tuhan itu baik. Ternyata Tuhan itu sangat mengasihi aku." Bage me ia kekelengen Tuhan. Mari kita lakukan dalam hidup kita. Kita serahkan semua kepada Tuhan. Yakin dan percaya, Tuhan itu baik. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, kekelengen Tuhan. Si terakhir arah perenungen enda, ate kami mbabai kita ku bas ketetapan ukur, adi temanta tetap ukur i bas Tuhan, enda tetap ukur i bas jabu. Enda ibabai kami ku bas jabu. Karena kita hidup dalam tengah-tengah keluarga. Baik kita si enggo berumah tangga, bage pe man kam agi-agi kami Permata si nandangi berumah tangga. Bagaimana kita merasakan tetap ukur i bas Tuhan? Jadi, apapun yang terjadi dalam rumah tangga kita, tetap kita sanggup untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi, dalam rumah tangga tentu ada faktor ekonomi. Bagaimana faktor ekonomi atau pekerjaan dalam rumah tangga, dan tentu tidak terlepas dari pasangan hidup kita. Jadi, faktor ekonomi dan faktor pasangan hidup. Uga kin faktor ekonomi dan faktor pasangan hidup? Arah pendahin dari pekerjaan misalnya. Tentu kita banyak pekerjaan kita masing-masing i bas inganta enda yang sudah Tuhan berikan. Enda piga-piga ngenca ya. Mungkin kita di sini tidak ada, kami ngenca lit. Pendeta misalnya, bage me ia. Pendeta. Apa itu pendeta? Pencinta nande tigan. Bage me ia. Tapi ini salah ya, karena Nora rumah beru Karo, bage me ia. Tapi pendeta pencinta nande tigan katanya. Ya, karena mungkin perbahan nande rumah erkiteken aku bebere Tarigan mungkin makana gelah engkelengi kalimbubu, bage me ia. Pencinta nande tigan itu pendeta. Si peduaken pendekar. Pencinta nande Karo, maka enggo cocok, bage me ia. Pendekar, pencinta Nande Karo. Jadi kita kemberahen Nande Karo, kita enda pendekar bage me ia. Harus tahan banting ku AKP bage me ia. Selanjutnya pemburu. Bage me ia. Kai kin pemburu? Pemuja beru ribu. Nande Nangin. Bage me ia. Jadi kita harus berburu bage me ia. Kenapa? Karena Nande Ribu enda katanya lah wanita yang tercantik bage me ia, beru Nangin bage me ia. Jadi harus kita berburu, berburu rupiah dan dolar mungkin biar tetap makin cantik seperti itu. Jadi pemburu. Selanjutnya Kiranting. Laki-laki yang meratukan beru Ginting. Enda me ia Kiranting. Laki-laki yang meratukan beru Ginting. Si terakhir lima, erkite lima ngenca beruna, bas kita kalak Karo. Adi marenda masa-masa Covid, daring, genduari la daring. Kai kin la daring? Laki-laki idaman beru Biring. Enda me ia la daring. Laki-laki idaman beru Biring. Jadi enda me ia. Ate kami ngatakenca kai man banta kerina kang Tuhan. Jadi ngatakenca, bagaimanapun kehidupan kita, kam nande kami lebe, bage pe kam anak-anak kami Permata, bagaimana nanti kehidupan dan teman hidupndu di kemudian hari. Jadi bagaimanapun bapa bas tengah jabu, kai pe dahin bapa bas tengah jabu, bujurlah nindu bage me ia. Ula kari bagenda. Ya, si anu tadi min jadi perbulangenku nindu, enggo lewat. Enggo marenda, enggo uekenndu marenda. Nah, bage me ia. Jadi tidak perlu berpikir yang lain. Kai pe si dahin bapa bas tengah jabu genduari enda. Adi marenda sukses misalna, genduari mungkin jatuh bangun erkiteken situasi ras kondisi bas tengah-tengah negaranta, bujur nintalah man Tuhan. Bage me ia, kekeleng Tuhan. Jangan pernah mengeluh setiap pekerjaan yang dilakukan oleh bapa bas tengah jabu. Jadi kita pe, bapa bas tengah jabu, inem ndai. Tetap ngataken bujur, kai pe dahin si dahiken kita, kuncina tutus. Pasti akan diberkati oleh Tuhan. Bage me ia. Bage pe kita perbapan. Beru kai pe ndehara nande bas tengah jabunta, bujurlah ninta man Tuhan. Ula kari ninta, "Erkadiola pe aku," ninta ka. "Menyesal aku kalau kutahu dulu begini," ninta ka. Lanai banci bage me ia. Nah, kita kan sekali ngenca seumur hidup. Palana iserangken aku kematen bage. Adi erkadiola aku. Jadi, beru kai pe, i bas tengah jabu, bujur ninta man Tuhan. Lanai banci ninta, misalna beru Karo enggo rumah, lanai banci ninta, ya. Beru Tiga ndai min ninta, erkiteken melias, sidah, metami, ia lang, lanai banci. Ya, jadi enda me ia, uga tetap ukur i bas Tuhan, i bas rumah tanggata, i bas jabunta. Bagaimanapun kehidupan kita, mengucap syukurlah kepada Tuhan, pasti yang terbaik. Termasuk pe kam anak-anak kami, Permata. Jangan pernah berkata, "Kalau bisa bapak si anu itu min jadi bapakku, mamak si anu itu min jadi mamakku," lang. Itulah yang sudah Tuhan berikan. Inilah bapak dan mamak kita yang sudah membesarkan kita. Jadi lanai banci kataken, "Kalau bisa bapak si anu itu, nande si anu itu min jadi bapakku, jadi mamakku," nin lang. Tetapkenlah ukurndu, anak-anak kami, agi kami. Tetapkenlah ukurndu bahwa itulah bapak yang terbaik, itulah mamak yang terbaik yang sudah Tuhan berikan. Sekarang yang menjadi kuncinya bagaimana kita mengasihi, menyayangi bapak dan mamak kita dalam hidup kita, gelah kai, gelah uga pe kecibal kegeluhenna, lanai terbelas i bas dirinta, "Bapak si anu min jadi bapakku, mamak si anu min jadi mamakku." Tidak, tidak, anak-anak kami. Tetapken ukurndu. Tetap dalam Tuhan, bahwa itulah yang terbaik. Bisa jadi mungkin ketika kami hidup di keluarga bapak si anu atau nande si anu tadi mungkin tidak seperti itu. Kebetulan mungkin teman kita itu bisa seperti itu, kalau kita nanti di situ bisa jadi tidak, seperti itu. Jadi, enda me ia man banta kerina kekeleng Tuhan, arah wari Minggu enda, enda membabai kita arah tema si luar biasa, gelah tuhu-tuhu kai pe si jadi bas tengah-tengah kegeluhenta, tetaplah ukurta. Yakin dan percaya, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan pasti tetap nemani kita. Tuhan tetap ngarak-ngarak kita, i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Mari ertoto kita. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, Tuhan. Enggo ngerana Kam, enggo sehkenNdu kataNdu. Ngingetken man kami i bas tengah-tengah keraguan kami, i bas tengah-tengah kebiaren kami, i bas tengah-tengah kebimbangen kami, Tuhan. IbabainNdu kami, gelah tetap ukur kami man Tuhan. Tuhu, Tuhan, kami masih ragu, tapi keragu-raguan kami, Tuhan, ipetetapNdu si erbahanca. Lanai kami ragu, lanai kami sangsi, lanai kami mbiar nandangi kuasa Tuhan, karena kuasa Tuhan sungguh luar biasa. Karena kuasa Tuhan selalu menyertai kehidupan kami. Bagaimanapun kami, Tuhan, kami yakin Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Dan kami yakin dan percaya dalam setiap pergumulan hidup kami, i bas perbeben kami, Tuhan, la tadingkenNdu kami. Tek kami, Tuhan. Subuk man orang tua, bage pe man anak-anak. Masa depan yang terbaik sudah Tuhan siapkan, sudah Tuhan sediakan buat kami anak-anak-Mu yang percaya dan berserah kepada-Mu. AjariNdu kami tetap, Tuhan. Gelah kami banci tetap berserah, menyerahkan hidup kami ke dalam pengasihan Tuhan saja. Ini doa dan harapan kami, Tuhan. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari tedis kam. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i babo doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubedul singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana." Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung si endesken persembahenta, mari rende kita sipuji Tuhan. Mari siendesken persembahenta enda man Tuhan i bas pertotonta, sekali subenget kita ku bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu Tuhan. Erkiteken tetap igejapken kami kerna keleng ateNdu si tetap nemani ras si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kerina kami si enggo pulung i bas wari enda Tuhan, gelah la sia-sia kerehen kami bas wari enda, tapi sada pengarapen kami, mulih kari kami i bas tengah-tengah rumah pertotonNdu enda Tuhan, ibaba kami me semangat si mbaru, ibaba kami me sada luah si luar biasa Tuhan, gelah tuhu-tuhu igejapken kami, Kam tetap nemani ras si ngarak-ngarak kami. Tuhan, i bas wari enda pe, enggo igejapken kami sada bagin pemereNdu arah ulih pendahin pencarin, arah persembahen si enggo pepulung kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda, ajarindu gerejaNdu, gelah banci makekenca luh mehuli guna mendukung program-program si lit i bas tengah-tengah gerejaNdu. Orang tua kami pe Tuhan, si enggo mendukung anak-anakNdu Tuhan guna nehken persembahen enda, enda pe pasu-pasu orang tua kami. Mari Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina si enggo pulung, gelah sehat-sehat, mejuah-juah, sangap ka kami ncari i bas kami ndahiken dahin kami. Ketedehen ate kami pe Tuhan, nandangi turang senina kami si langa banci tan pulung i bas paksa genduari enda. Kam si masu-masu ia Tuhan, i bas kerina dampar kecibal kegeluhenna, gelah la lupa ia nandangi Kam Tuhan, tek kami. Tetap ipasu-pasuNdu, tetap iarak-arakNdu, kerina anak-anakNdu si tetap ernalem man baNdu saja. I bas kerehen ukur kami, enggo endesken kami kegeluhen kami enda pe Tuhan, ate kami endesken kami ku bas tanNdu, gelah kami tetap ngasup jadi sira, ngasup kami jadi terang, nandangi sekelewet kami Tuhan. Tuhan, la lupa kami ertoto, nandangi kerina anak-anak kami, kerina anak-anak kami Tuhan, si hadir ntah pe si pulung i bas wari enda si ngikuti kebaktin enda. Bage pe Tuhan nandangi kerina anak-anak kami, anak-anak orang tua kami Tuhan, si radu ras tading i kuta kami enda, bage pe si tading i daraten kuta kami enda. Anak-anak kami enda harta kami yang sangat berharga, Tuhan. Ate kami anak-anak kami enda la ia celus, Tuhan. Kami mau anak-anak kami ini bisa menjaga dirinya, Tuhan, agar tidak jatuh ke dalam pergaulan-pergaulan bebas yang bisa merusak anak-anak kami, Tuhan. Karena gegeh orang tua terbatas, tapi gegehndu, Tuhan, la terbatas. Anak-anak kami yang sekolah atau yang kuliah, Tuhan, pasu-pasundu supaya dalam persekolahan ataupun perkuliahan studinya, Tuhan, benar-benar dia serius, tidak main-main. Begitu juga sanggup untuk menerima pelajaran yang diberikan Tuhan, supaya ini menjadi modal, menjadi bekal anak-anak kami untuk meraih cita-citanya. Yang sudah bekerja juga Engkau yang memberkati, Tuhan, agar dia mengucap syukur atas pekerjaannya, agar dia tekun dalam pekerjaannya, Tuhan. Begitu juga doa kami, Tuhan, supaya meningkat karirnya, Tuhan, meningkat golongannya, Tuhan, meningkat jabatannya, Tuhan, meningkat gajinya, Tuhan, supaya tetap anak-anak kami boleh dia bersukacita. Begitu juga, Tuhan, buat anak-anak kami yang sedang mencari pekerjaan atau mencari pekerjaan yang lebih baik, ini juga kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Biar Engkau yang memberikan pekerjaan yang terbaik buat anak-anak kami, Tuhan. Begitu juga buat anak-anak kami yang sudah dewasa, yang sudah cukup umur, Tuhan, tapi belum jumpa dengan teman hidupnya, Tuhan. Ini juga harapan kami. Berikan teman hidup yang takut akan Engkau buat anak-anak kami yang sudah dewasa dan sudah cukup umurnya, Tuhan. Begitu juga, Tuhan, buat anak-anak kami yang sudah hidup dalam rumah tangga, tapi belum memiliki keturunan. Ini juga, Tuhan, kami meminta dengan kerendahan hati, Tuhan. Berikan keturunan kepada anak-anak kami yang sudah berumah tangga, Tuhan, supaya pada waktunya kami akan menerima kabar sukacita, Tuhan. Mari, Tuhan, ini doa kami, Tuhan, buat anak-anak kami, Tuhan. Engkau yang memberkati anak-anak kami, Tuhan. Kerinduan kami buat anak-anak kami yang masih kecil, yang masa pertumbuhan juga, Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu supaya jauh dari sakit penyakit. Kami juga mau berdoa, ya Tuhan, buat orang tua kami yang sudah saitun, Engkau juga yang memberkati, supaya dalam umurnya yang sudah tinggi, Tuhan, tetap dia bersukacita menjalani hidupnya, sehat-sehat dia, Tuhan. Mari Tuhan, desken kami pe orang tua kami si enggo saitun enda kerina, Tuhan, ku bas tanNdu saja. Nandangi kekelengen kami, Tuhan, si berulang tahun dalam rentang tanggal 5 seh tanggal 11, kekelengen kami Bapa Darien Tarigan, Nande Dani Ginting, Guinet Beru Surbakti, Nande Jio Ginting, Theo Sikel Sitepu, Bapa Joreikel Kaban, Gloria Putri Naptali Beru Surbakti, Christian Gareth Bale Bangun, Raya Jayana Karo Sekali, bage pe Bapa Lina Ginting. Pasu-pasundu ia, Tuhan, i bas umurna si enggo ertambah, gelah banci gejapkenna enda erkiteken labo gegehna, labo hebatna, Tuhan, tapi erkiteken keleng atendu nandangi ia. E maka tetap temanindu ia, jaga kawalindu ia, Tuhan. Gelah i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna, tetap ia berserah man bandu, la lupa ia ku bas tanNdu. Bage pe kekelengen kami keluarga Bapak Jio Ginting, Tuhan, i bas kegeluhen ulang tahun perjabunna, enda pe pasu-pasundu keluarga Bapak Jio Ginting, gelah tetap sepengodak sepengole, sitatang-tatangen, siajar-ajaren ia, Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas tengah-tengah jabuna menjadi keluarga yang diberkati, menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, supaya setiap keturunan keluarga enda, Tuhan, menjadi kalak si erkemalangen man bandu saja. Tuhan, nandangi bangsa ras negara kami pe, enda pe endesken kami ku bas tanNdu, gelah bangsa ras negara kami tetap kondusif, pemerintahan negara kami pe pasu-pasundu, gelah berhikmat ia, i bas ia menjalankan roda pemerintahanna, Tuhan. Terlebih-lebih ingan kami tading, Tuhan, jaga kawalindu, gelah ingan kami tading enda pe tetap kondusif, Tuhan, agar ingan kami tading pe menjadi tempat yang nyaman buat kami hidup bersama dengan teman-teman kami, bersama tetangga kami, Tuhan, dalam lingkungan sekitar kami. Bage pe nandangi gereja kami enda pe tetap endesken kami ku bas tanNdu, gelah gereja kami enda pe banci menjadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami, nandangi keluarga kami, ntah pe mamre-mamre kami, Tuhan, si paksa ngikuti KPI, pasu-pasundu pe gelah i bas permulihna pagi ku kuta kami, mulih alu mejuah-juah, selamat jumpa ras kerina keluarga. Perdalanen sidang majelis runggun kami bas tanggal 12 pe, enda pe gelah kerina erdalan alu mehuli. Kekelengen kami, Tuhan, Nande Ben Ginting, si paksana ia iopname i Rumah Sakit Angkatan Laut, Tuhan, erkite-kiteken mengalami kecelakaan ntah pe tabrakan sepeda motor. Enda pe endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Pasu-pasundu Rumah Sakit Angkatan Laut, Tuhan. Pasu-pasundu setiap dokter yang menangani, bage pe nandangi kerina tenaga medis, Tuhan. Gelah arah tan-tanNa, Tuhan, kekelengen kami Nande Ben Ginting enda cepat ia dalam proses pemulihan, tambarna pe Kam si masu-masusa. Bage pe kekelengen kami, Tuhan, Repi Beru Bangun, ia pe paksana iopname, Tuhan. Pasu-pasundu Repi Beru Bangun, gelah ia pe semakin disehatkan, semakin dipulihkan setiap rumah sakit bage pe kerina tenaga medis, Tuhan, ras obat-obatenna, pasu-pasundu pe, gelah arah kerina enda kekelengen kami Repi Beru Bangun si paksana opname pe, Tuhan, banci ia sehat, banci ia madan. I babo si enda kerina, Tuhan, melala denga sura-sura kami, melala denga pengarapen kami, tapi tek kami, Kam me Dibata si Mada Kuasa, si meteh kerina sura-sura ras pengarapen kami. Sasapkenndu dosa ras pelanggaren kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu, dingen ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, kami enggo ertoto. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari tedis kam kerina. Seh me kita ku bas perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak guna natang perdalanen gerejana. Mari sipeteguhi perpadanenta man Tuhan, alu radu ras kita rende sipuji Ia. Mari ertoto kita, bagi pertoton si najari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna mpekena-kena gerejaNa. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalankenca si e kerina, alokenna pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nalahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ibadah kita sudah selesai, kita masuk ke saat teduh. Bujur Pendeta, i bas pelayananndu, silakan duduk dulu, Pendeta. Udah, Sa. Bagi jemaat yang baru pertama kali beribadah di gereja ini, kami undang untuk hadir di depan untuk memperkenalkan diri. Man kam pendeta kami, silakan Pendeta. Sini. Silakan memperkenalkan diri, dari mana? Dari katanya? Shalom buat kita semua. Perkenalkan, nama saya Prajurit Dua Delver Simbolon, berasal dari Medan. Sekarang dinas di Batalion TP 530 Raden Katong. Jadi, saya, yang melahirkan saya yaitu Ibu Boru Simanjuntak. Saya berasal dari Medan, Deli Tua, Deli Serdang. Kami dari tiga bersaudara. Yang pertama perempuan, yang kedua saya, yang tiga adik saya perempuan. Saya sendiri laki-laki. Terima kasih. Shalom man banta kerina. Aku Sibolangit nari. Gurusinga Sibolangit nari. Ue, Gurusinga. Gelarku Eprinta Gurusinga, Prajurit Dua Eprinta Gurusinga. Aku pernah melayani bas AO Kopi, Alpha Omega. 3 tahun aku bas AO Kopi. Cuman enggo dung bas AO Kopi, melanjutkan pendidikan ku Angkatan Darat. Bujur man banta kerina. Shalom, mejuah-juah. Kupertandaken gelarku, gelarku Elia Santo Eka Walta Perangin-angin, bere-bereku, bere-bere Karo Purba. Aku asli berasal dari GBKP Runggun Sukamakmur, Kecamatan Sibolangit. Rumahta ndeher i Retreat Center nari, bi kila. Ras aku i Surabaya erdahin sebagai guru i SMA Kristen Gloria 1 Sukomanunggal. Aku mulai bulan Juli enda bergabung di SMA Gloria. Janah aku dua bersaudara, aku si bungsu. Mungkin enda pertandaken gelarku, bujur, mejuah-juah kita kerina. Shalom semuanya. Perkenalkan, nama aku Gloria Caroline Beru Sitepu, bebere Tarigan. Aku dari Batam nari. Terus, aku juga tiga bersaudara, aku yang paling kecil. Dan aku datang ke sini buat ngelanjut kuliah tahun ini di Airlangga. Terima kasih. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Aku gelarku Bandar Tara Sitepu, bebere Tarigan, kempu Ginting, Soler Surbakti. Binuang Tarigan, Kampah Tarigan. Maka apai kam Tarigan mergana si jenda, ter nge kuakap kam kalimbubu kami bage ia. Jadi, kami i Batam nari, enda anak kami si nguda. Jadi penggelarenku Bapa Ruben Sitepu. Adi i Medan mbarenda kami ergereja i GBKP Pasar Dua. Jadi, em kuakap lebe, terdauhen kari, uga ganjang terukna tuturta, ercakap ka kita. Bujur. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur, ya. Adi biasana si reh ku tengah-tengah gerejanta mungkin bas Surabaya enda, adi la ketua PGI, ketua Menramen, bage me ia. Adi lang mungkin ketua bidang marturia, ntah koinonia, ntah diakonia, bage me ia. Sekalenda ketua klasis. Jadi kami ketua klasis GBKP Munte. Jadi untuk periode 2025 sampai 2030 kami melayani sebagai ketua klasis GBKP Munte. Gelarku Pendeta Rudi Paulus Ginting, bebere Tarigan. Nora ia beru Karo-Karo Barus. Anak si enggo pelimiken Tuhan, sada denga sekalak anak diberu, asli gelar kalak Karo. Gelarna Rose, Rose Liseba beru Ginting. Jadi, enda denga me kami ku jenda bage me, erkiteken lit dahin i daerah Batu, I3, i daerah, i bas YPPII nari, jah lit dahin kami, enggo dung dahin e, maka i bas kesempatan enda ku jenda ka kami guna menikmati suasana i kota Surabaya enda, bage me ia. Jenda me saja kami kerna perkenalenta, kerna uga kari ganjang terukta, ntah erbulang, ntah ernini, ntah erbapa, ntah ernande, ermami, ermama, erbibi, erbengkila, enda me kerna kari tuturta, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur, kami persilakan duduk. Bujur man banta kerina, ibadah kita sudah selesai, kita bersalam-salaman. Tuhan Yesus memberkati.